Friedrich Georg Magnus von Berg, sangaste rukkigrahv, nagu teda Eestis kutsuti, väärib kindlasti ausamast säärase ainulaadse ehitise püstitamise eest, nagu seda on sangaste loss. Grafi anglofiilsus oli peamine põhjus, miks sangaste loss ehitati just inglise Tudori stiilis. Tumepunasest tellisest laotud imposantne sangaste loss kutsub magnetina tutvuma lossi ajalooga ja seal elanud inimeste tegemistega. Sügisvärvid Lõuna-Eesti ühe kaunema vaatamisväärsuse sangaste lossi ümber on vähemalt kord aastas täis ehtes, avades külastajale pargi liigilise rikkuse ja tuues külastaja hinge rahu. Loodusteadlasena oskas Graf Berg planeerida ka omapärase lossipargi, kus pikad pargiteed juhatavad nägema huvitavaid taimeliike. Lossipargi tiigi veepildil muutuvad värvid vastavalt aastajale, kellaajale ja päikesepaistele. Kõik kokku pakub sangaste lossi park ja loss, ise külastajale turvalist ja stressivaba keskkonda läbi erinevate aastaaegade. Rukkisordi sangaste aretamine, mida alustati 1875. aastal, kestis Graf Bergi surmani 1938. Graf Bergi teaduslik pärand on suur. Võimatu on leida põllumajandusharu, millega Graf ei oleks tegelenud või millest ta poleks teinud suuremaid või väiksemaid uuendusi. Sangaste loss oli omal ajal tõeline teaduskeskus. Graf Berg ei olnud ainult kuiv teoreetik, vaid teadustöö kasvas välja elu praktilistest vajadustest. See ei olnud akadeemikust mõisniku veidrus, kes ka oma rikkuse kõrgperioodil läskis mõisa kõnniteedelt iga leheke või heinaraas kokku pühkida ja komposti hunnikusse põllurammuks panna. Sangastes elab edasi aktiivsete tegijate vaim. Täna võtab loss oma hoolde külalisi üle Eestimaa ja kaugemaltki. Loss ja selle ümbrus on kujunenud omapäraseks puhkamise, mitmesuguste ürituste korraldamise ja traditsioonide hoidmise keskuseks. Traditsioonilise jõulumaa ettevõtmised jõulukuul. See on võlumaailm, mis laste silmad särama paneb, sest jõulumees on kohe sisse astumas. Piparkookide tegemine saab varakult selgeks. Siis on, mida emale isale kodus näida. Jõulusalmid võivad mõnikord ka lühemaks jääda, kuid igal juhul vuristatakse need jõuluvanale ilmekalt ette. Sangaste loss sobib suurepäraselt ka pidulike perekondlike sündmuste ja tähtpäevade tähistamiseks. Pidulisi mahub sangaste lossi rohkesti. Vana hoone eriline suursugusus liidab elu tähthetke peaosalised ehk tugevaminigi kui tavaliselt. Nõupidamised, koolitus ja õppereisid, seminarid, konverentside korraldamine, kultuuriüritused ja stressivaba puhkust on sangaste lossis võimalik korraldada läbi aasta. Söök, jook, majutus on lossi loomulik teenus.
Uus sajand, uued traditsioonid. Friedrich Georg Magnus von Bergi päevad sangastes. Võistus taksidermistidele, loengud jahindusest, kalandusest, fotonäitus, veretu jaht, jahitrofeede näitus. Need jahipüssid võivad pauku teha veel tänapäevalgi. Ma usun, et kõik me oleme kuulnud Graf Bergist kui sangaste grafist. Ja võib-olla natukene vähem kui Rukki grafist. Selline tiitel on talle ka omistatud. Tegu oli haritud, ettevõtliku ja hästi teovõimelise inimesega. Päevade sisuks on jahindus- ja kalandusteemad, sest Graf oli ka ise reformaator kalanduse ja jahinduse alal. Bergi päevadel oli suur huvi jahivibude vastu. Ei tea, kuidas vibumehed elus looduses hakkama saavad, kuid paberist karule said päris hästi pihta. Turismi kasvav trend on täna aktiivse puhkuse võimaluste avardamine. Sangaste lossis on külastajate hästi korraldatud vastuvõtuks ja kvaliteetseks teenindamiseks kõik tingimused olemas.